My people, Pete Edochie, hey wo, e shock everybody o with this one wey e come do so. In fact, this one sef, a lot of person sef come dey shock say for where grandpapa come dey throway leg, dey throway hand, call people say make dem come o, make dem come hear good news from his sweet grandpikin. He say this one sef, good news never show face like this o. He say Daniela don start am. My people, not only Pete Edochie o, even e darling wife, when e hear am, na so im begin dey jump up and down say kai, their grandpikin don dey make dem proud. My people, I don come yarn una again with sweet tori una need to hear. I greet all of una according to the time una take see this video. For my old, my new subscriber, Baba God wey dey for heaven, na him go dey bless una, dey bless una business o. Hi, which matter be this one? When Pete Edochie hear am, he come dey imagine say, ah ah, from where this one for dey come so? From my beautiful Daniela. The woman wey I talk say im mama na computer wizard, he say he know, he talk am say na Google thing na im the children go dey bring for am. Na so e begin dey rejoice so, all e heart, una go see am now say e heart full of joy. He say Yul Edochie fail to give am this joy. Yul Edochie fail to rejoice, make am happy. The only thing wey Yul Edochie come do na just to dey disgrace am for everywhere with that name Edochie. Hey, were. Right now, now grandpapa just dey happy, dey thank God o, say e daughter don break record. E daughter, the sweet Daniela with brain, say e don come out again, come ring everywhere, come make the Edochie proud. Hey, hey. Una no see the grandpapa the way e take dey dance, una go know say grandpapa dey very, very happy. E dey overwhelmed to see the joy wey e grandpikin come give am. E grandpikin come even dey tell am the assurance say this joy wey you dey see so, grandpapa, na just the beginning o. Say many, many are coming. Grandpapa come dey very, very happy, come dey tell people, neighborhood, come dey tell dem say make dem dey join am dey happy. Say despite all the shame wey e dey wallow for inside indoors, despite all the shame wey e dey bear since, but e pikin now don dey make am dey proud o. Hey, grandpapa just dey do different dancing step o. Omo, this one shock me. E no even care say e don even advance. E no even check am say, ah, e don old. But e dey happy. E dey thank God say despite how the yamayama thing take dey come up and down, but e pikin no dey affected. E grandpikin no dey shaking at all. E grandpikin dey hear better, better thing from all of them. E dey hear good news. E say no one don come like this since all e grandchildren wey e get, no one don bring this good news to am. E say Daniela now don come open the door, open the door of better, better things, better, better goodies. E say why e no go celebrate? Why e no go dance? Why e no go thank God for wetin God don do? My people, una know one thing, say they say if you thank God for the little, e go do bigger, bigger one. Na im make Pete Edochie say right now, now he need to make dance so that the enemies, all of them, go begin dey put to shame. Hey wo, they go begin dey run enter scatter, dey find where they wan hide their face. Una know say when enemy don fail, the next thing wey dem dey do na to hide their face so that you no begin dey see them again. Pete Edochie, na im make am e come dey experience that joy. E come begin dey showcase that joy wey e dey e heart say, my joy is overfilled, is overwhelmed. And e come still let the neighborhood know say, this one so wey e happen, na just the beginning o. Me, I like better thing. Na im make am make better thing too dey reach my hand. As Pete Edochie just dey celebrate im granddaughter so, my body dey sweet me. E no easy, e easy. But Yul, see Yul Edochie now, when e just dey do kiri kiri up and down, you no even know how the pikin take reach there. As e dey dance, na so Pete Edochie still dey praise im mama, say, "Wow, mama wey e born this pikin," say na God go bless am, because it's the hard work of the mother, not the father. Na the mama make Daniela reach that where e reach today, or where im dey right now. Na im mama, na im mama growth, im mama hard working, no be papa. Just that im papa just dey galavant, dey carry woman up and down, dey show face for everywhere, say, ah, he don dey here, he never dey here. But the mother dey put in all her best, sleepless night. Na im make am dem dey talk am say, when pikin fail, sometimes check out the mama. Mama no dey gree. When pikin come get any challenges, they dey try their possible best. God go bless all mothers in the house. They dey try their possible best to put things in order. Whether their papa o, e dey there o, their papa sef no even show, but their mama go dey cover up things, just like May Edochie. Una see the way May Edochie do, despite all the crisis, despite all the jama jama things wey e come her way, she no let am make e even affect the children. She no even let am make e even show to the children. But she come stand her ground, make sure say the children they are happy. She come cover those vacuum. Ah, what a blessed mother. Cover those meze, meze wey Yul Edochie don put for ground. Make sure say e children dey happy, e children is not even affected educationally, but e come dey advise them, dey teach them even the way of God. My people, una no see? Na im make God come begin dey bless am o. Dem dey bless am and come also dey extend the blessing to the children. Na im make Pete talk say, "Hi, this woman wey Yul Edochie don lose so, e no know wetin e lose. E eye never clear reach when e take see am say, ah, the great pillar, the great pillar wey you lose for your home, there is no way you go fit see this kind pillar again o. You no go fit jam am for anywhere. Juju ekwensu wey you carry, when that one ready to deal with you, hey, were, you go dey find where you wan even put yourself. Nobody go come rescue am again." Na im make Pete sometimes go just sit down dey say, "Kai, na Yul Edochie, na im fit just do this kind thing so. Na im fit just lose this kind opportunity, this kind huge blessing wey God take surround am." At the end of the day, e come say na street na im wan follow. Na the one wey Mr. Obasi don reject, na e come say e wan follow.